Kingâk ngâk leng le, a hung dingte, hung tho ding, kingâk lo leng le hung tho ding ahi ziakin a la patsan i tin u. Tu'hin a masapen in, pauchapna, hun honna pauchapna i nei piak dingin, a nu Doinunhoi, ama ko hitiu. Pauchap zing hitiu. Hepina leh zangaina ah ka mau ei puitu Lalpa, nangma'n tuni hun pha leh phat phate lei pia ti hin, nitâk kikhop khawm theinate haw mang thei ding ah khawsung leh veng tâng ah buaina bangma umlo ah ka mau lei pui ziakin, a masapen ah la kiang ah kipâk in kipâk thu ka gen uh ahi. Lalpa, tuni ka hung kikhop khawmna ding hun u hin, nang in ei umpi inlang, la Thagau Thiangtho in ei pawl ah Lalpa, thugentu khop khawm hunteu hi lawk tak ah pel thei chiat dingin, ka kikhopnau a bul a pat a tawp chan ah nang in ei kikhoppi dingin la panpina ka hung don uh ahi. Zia haw zosia chu ka Lalpau doi tak Jesu Khrista min in ka don zaw ahi. Amen. Tu'hin la pani a la sakhawm hitin u, ti zaw chuleh a ban sunzawm kit hitiu. Cross hinna lam ka mat sual e, ka vang in lam cross ahi. Ka vangam in lam cross ka haw pat lai in, ka puak gik a ke tha tai. Lalpa vak a hung lang ah ka haw tai. Ka lungthim kipâk in a dim, ka van in lam cross ahi. Ka Lalpa chun ka lam cross a zawt masai. Zia chun kei â ding a thi, lampi chu nuam tak in ei bawlpiak tai. Hinna lam thak chu ka mu tai. Ziaziakchun khawvel lampi ka nusia tai. Zia lam chun chia kit pua'ng ka, ka Lalpa'n ei kona lam ka zuan tai. Kotkhâk hoi ei ngâkna lam chun. Thisan a dim lampi chu ka haw pan tai. Ka hukdampa chiana chu. Zia lam chu a tawp chan ah ka haw chun. Pathian kiang in nuam a chêng ka. Ziaziakchun khawvel lampi ka nusia tai. Zia lam chun chia kit pua'ng ka. Ka Lalpa'n ei kona lam ka zuan tai. Kotkhâk hoi ei ngâkna lam chu. Kumtuang suangpi Khrista chung ah lem in, a hun lai in theitawp in sâng ka. Ka umna in hi hung bei pai ta'n a. Kumtuang hinna in det Khrista chu ka nei ta e. Aw, thina tuipi a hung lian tai. Zion chate'n insâng lem to tai tiu. Thagau Thiangtho hinna kithuam in, hinna sâng pen insâng chungnung ahi. Lungngaina leh natna'n a dim zo tai. A sung ah lungmuanna um talo. Siatna tuipi a kinawk tâk ziakin, kumtuang hinna in det Khrista chu ka nei ta e. Pathian chawihoina la i sak uh chu i chan chun a la sawl phot i tin u. Tu'hin tuni tâk ei kimat ding dan uh program ken hung sim thakna hung nei ing ka. Conductor ka hileh, conductor ahile kei Lianlalsiam ka hi. Hun honna pauchap nu Doinunhoi ama'n ei zawpiak ta. Thupuan hun, Bible sim hun, Bible simna pa Lalzawilian, a zaw le pâkna la nungak Hoiliankim leh a lawite kiti hile le Hoiliankim kha dan ah khan in a hung a, hi theilo ding a ti a hung gen a. Ziaziak ah chun pâkna la hi ken hung sâng ka tin. Zia zaw chule huanthai thawlawm ei lat piak dingin local vice chairman pa ei la kisap piak intin, zia zaw chule thugentu Pu Kapbawi hintin, zia zaw chule a hun khâkna hile zia in a kizik pua, doxology in hun khâkna mang leng ti hi tun tâk i program ding ka hung sim thâk hintin, tu'in Bible châng, Bible simna ei nei piak dingin Pa Lalzawilian ka ko ti ve. Tun tâk Bible châng hung sim ding hile, Isai bung 55, châng 6 a pat a châng 7 kikâl hi sim ka. Mobile lam ah a um lai in i Lalpau chu hawl unla, a nai lai hin ko un. Mi nunsia chun a siatna lampi chu haisan hen la, mi diklo chun a ngaituana phalo haisan ta hen. Lalpa lam ah hung kile kit hen, a chung ah za ngai in a, i Pathian kiang lam un hung kit u hen, ama'n a la ngaidam ma ma ding ahi ngal a. Lalpa'n Bible châng la sim thak thâkteu chu i chan kit ua ding malei sawmpiak ta hen. Pathian thu thiangtho simna Pa Lalzawilian ei nei piak a, kipak a um a. Tu'hin a ban chiak sawm i tin, thupuan hun local sung ah kihetsak ding thupuan hun a um a, ka hung ti. Pauchap gual zan le hi, pauchap gualna het ding kul leh poimaw a um ai le le chule va puang zom ngal le. Tun tâk i pauchap khawmna het ding uh, puang nuam a, i kochuam sung ah member chanpi damlote haw â ding tun tâk hin bik tak in pauchap hen ka nuam a. I local chairman le nitâk lam khan doctor kiaksak dingin a chia suk a, i bang gual condition hem le ka he chet pua hile ama le, Lalpa'n amate pui a damna pha tawh i lamte zop kit thei dingin ama dingin don hitin u. Zia ban kit le chun, Pa Thangte pa hi, zani te khan doctor a kiaksak a admit in a um a, ama le hospital munte haw, damnate haw tawh a hung nusia theina dingin ama ding le kochuam mipite'n hung dotpi hitin u. Zia ban kit le chun, Upa Paulalnu ama le Zani masa a khan doctor a chia a, ama chu admit in um pua hile taxi a tau a, hat talo, thachau ahi tawh, luhai, luk suak ti haw ahi. Amau le damdawi haw hi kaitua zing hi ziak un, amaute chu ka het thei ahi, amau pathum a dingin, tu tak hun hin kochuam mipite'n pauchapna'n, Pathian kiang dotpi tin a damna hetsaknate haw a hung lei kitna ding leh, ken ka vak hetlo, ka vak genkhialte haw le i khua sung, i veng sung ah i kochuam mite haw damlo, hatlo, um sau sau ding ka gingcha, tia haw le i kochuam sungte haw damlote â dingin ti in, don le hin u ti chu ka lung ka ngaituana ziakin, mipite tu tak a hung kikhawmte haw'n, pauchapna thak tak in ma he zui lem ti ka puang ahi e. A dang a um tâk lo le, tu hung kipuang cheng chu hei tin, i lemchâng dan chiat in Pathian man kun in pauchap i tiu le. I program a ban in la chia tha kit i tin u, tu'hin ken Pathian chawihoina la hung sa ing ka. Na mawng chet mawng, genthei umlona van gam ei koipi ka nei. Hijongle, pen, Pathian in, na mawng chet mawng, genthei umlona van gam ei koipi ka nei. Ka sipu hi te bawi, mi zong awt cha puai te. Hi lei khualzin ahi, phat chomcha ding bo. Na kawngchat maw genthei, van gam a um lo ding. Ken ka lungsiat ko le, i gel se hin bawi. Mi te hin dan, a hat zong tam nante. Ahin kei dia nangma, Pathian in ei koi pen. Na hai hu um lai sin, ka lungkim me keima. Pathian kawm bel hitin, Hana bang tau zing in. La siatna in sâng leng, ka hinkhua siat lawn tin. Thangtawna in sâng leng, Pathian deilo hin pen. Ka kai ka chan hon hi, phattheina'n sâng zawng e. A Jesu gentheina'n, nang kawm ei ngaisa hon. Vaikun dikun selung, sunpi nisa nuai a. Na um ding dan gelna'n, sunkhua a sawt zi e. Ka hung vai hun zia, na suamai ngui hiu hiu. Ka mu zi teng Pathian, thangvâna'n ei bawm zi. Ka siatna in sâng leng, ka hinkhua siat lawn tin. Thangtawna in sâng leng, Pathian deilo hin pen. Ka kai ka chan hon hi, phattheina'n sâng zawng e. A Jesu gentheina'n, nang kawm ei ngaisan khan. Pakai nei ngaidam in, na lung ka tualona, nei puina lam hung hi, hethiam dan nei hil in. Ka insung vang kona, zala gimna mil ding, na kengbul la kun in, nangma ka hin ko ve. La siatna in sâng leng, ka hinkhua siat lawn tin, thangtawmna in sâng leng, Pathian deilo hinte. Pakai ka chan lhon hi, phattheina'n sâng zaw e. A zia chu gentheina'n, nang kawm ei ngaisan lhon. Lalpa lopina chang ta. A ban ah i program chia thak kit hitin u, tu'hin hunthai ei lat piak ding, Pathian kiang ah latna ei nei piak ding, local vice chairman pa'n la ko kit e. Nei tiu. Ka kipak e, Lalpa nangma'n tu tak tiang ah chate la kochuamte haw na malsawmna mi ta mu thei ding ah nangma'n malsawmnate lei musakna lai ziakin, masapen in na kiang kipak in kipak thu ka hung gen ahi. Ga masate haw Lalpa nangma chawi thei, nangma kengbul ah lat ding ah nangma pe thei ding ah nangma'n malsawmna piakte ziakin ven na kiang kipak thu ka hung gen ahi. Tuni tak a la kengbul ah lat ding ah ga masa hung kichawi hi Lalpa nangma'n a umna laite haw nangma'n veng dik piak ah phachuam tak leh lawk tak ah mat ahi thei dingin nangma'n a susia theite lak ah veng dik dingin le la mal la panpina ka hung dot piak kit ahi. Zia thaga tawmcha la kengbul ah kichawi hin aw Lalpa nangma'n gingtu ei sân piak ah a neitute tan la kochuam tia ding le lawkna phachuam tak ah mat hi thei dingin nangma'n ei malsawm piak a, ei matchâk piak dingin la panpina ka hung dot kit ahi. Zia hi Lalpa nangma'n gingtu ei sân piak dingin Lalpa Jesu Khrista min in la khut thiangtho ka lân ahi. Amen. Pathian thuhing ngaithâkna lam a la pan hitin, a la pan di tau a, tu'hin i thugentu ding pa Kapbawi, ama hin a hun a doi tawk tak a mang dingin ama i va ko ahi. Thu masapen in tuni tak hun pha ei pia Pa Pathian lopina chang ta hen la. Tuni tak ah hung kikhawm zosia, nitâk pha chibai ka hun bûk e. I hun masapen in, i hun bul in Pathian khut ah kikoisakna ka nei tiu. Hepitu ka Pa Pathian, la suak thinlo, la tâk lo tak hi, aw Lalpa, nangma leh la mipite kikâl ah chanchinpha gen ding ah leh, aw Lalpa, nangma chanchinpha ankuang lui ding ah seh in ka um a, kochuam puitute doisakna leh nangma in doisakna ka chan ziakin kipâk in la kiang kipâk thu ka hung gen ahi. Himaleh Lalpa, keima hin theina leh titna bangma um pua, ka kam buak takte leh ka ngaituana lungthim buak takte, aw Lalpa, nangma'n la van mei nung hâl tin piak inlang, la thu hoi dan leh phat dan dungzui tak ah Lalpa, la van thagau meikuang ah, aw Lalpa, leite gual ah Lalpa, Pentecost ni leite gual ah kha, nangma'n hung gen zaw dingin ngaina ma ma in ka hung chial a, ka kikhopnau lawting tak ah pel kit thei dingin la thagau uapna leh panpina ka hung don hi. Ka gitlonate ngaidamna tawh ka Lalpa Jesu min in ka hung don hi. Amen. Hile, thu masa neu khat vak gen ing ka tin, thu pani vak gen ing ka tin. Hi chu ka ngaidan vak gen ding ka hi. Vengnuamphai kochuam kiti hi tuni tâk ah i thugen ding, i chiapi ding uh tawh kizulzui ma ma ding ahi ziakin, Korinth kochuam dingdok lim limte sawlchâk Paul in a veinat ma ma dungzui in, mi tamtak inle, eima ngei inle thagau lam ah i kiveina maw, khangto inla taksa leh thagau inle ki engbawl lo in ti i nuam a, bang hem Pathian ni bep le hilo in, i biakin hi i vak et ahileh, neucha hi nalai a, zia bang hi a tamzaw hi lua thei le hin chu kipâk um ma ma a. Thagau lam bep hilo in, thagau lam in a zaw lo tak le taksa ki engbawlnau a le chiapi le hin, sep ham ham, bawl ham ham, mi tamzawte'n a peilo leh ahi peilo lai u le, hi ham ham kitite hi lawtinna hi, taksa leh thagau a lawtinna hi, taksa leh thagau in i kochuam a khangto zel a, biakin thupi tak sa zing lai hi, i kihambawl a, i theitawp in sum leh pai tha leh zungte'n le i pang a, zia i hung zaw tak uh leh Pathian in ei sakpi intin zo ngei ding leh lua thei ngei ding ah ei pui, i kinêm a, zia hun tak hi chuleh ei zia tawhbang ahi a, i ki engbawl lo ahi chun, biakin thak i lua tak uh leh tinpi sung ah suangchang kilok bang ding hi ua. Bible in thagau lam ah a vak gen gual in, taksa bep le hilo ah thagau lam i puan inte hile i zau let zel a poimaw a. A mi le kochuam le i kibelap dungzui in thagau lam ah le i khantona lam ah le, lam chuam chuam ah i khantona, tawmngaina, phatchuam ngaina lam ah hile i phatchuam, i kihabawl sêm sêm lo ahileh, dan leh biakin hoi tak leh lianpi nei ngal in, tawmcha kikhawm lak lak ding leu hin hung kilawm lo ma ma ding ahi ti kha. Ziak ah chun taksa lam zing ah le kihabawlna hi a poimaw ma ma hi ti kha, Khrista ka suapi ka unau te, Pathian min a ka vak chialna hi hen la. Chun ka genna point khat chu vak gen kit ing ka tin, pulpit hi Pathian thugenna mun thiangtho ahi. Zia mun thiangtho ah thugen ding a kochuam lawi upate, kochuam puitite'n a guatte hi tangval zing cha hi hen la, naupang cha hi hen la hile le, ama a tikna nei ah dan zo kim ahi ziak ah, Pathian thu gen thei ding ah tin leh tâk ah a guat ziak ua, a guat uh ahi ziakin, zia maichâm hi thugen ding sung bep le hilo in, zia chutna kiti, chair kiti pen hi revival speakerte, pastorte, reverendte leh kochuam upate â ding bik a siam kei lo ahi. Thugente chau in a law ding uh siam ahi ziakin, i thugen ding nitâk vel ah hin zia mun ngei hi lua thei le hin, keima ngaidan in kilawm leh hoi dingin ka gingcha. Thugen di hun ah, bang hem floor lam ah kipat ah kipandok ah pulpit va zot zing sâng ah khan, a mun ngei ah um in, kua tawhbang a he kha, ei mêl het kha tampi um ta inla hile le, ei he kha lo, malzing khenkhat hung kikhop tak leh thugen di pa chu i khui khul a ti, a het zing theina dingin i mun kha check post bawl ngal zing le hin a kilawm zaw de aw, a changkâng hoi zaw de aw ti ngaidan ka vak nei, ka vak gen hi e. I chia dan kha dik puai ka ti khel hilo in maw, thagau lam leh taksa leh thagau lam leh improvement i nei to zelna dingin, zia lam kha vak zui thei le hin kal khat bêk a i masawnna hi de aw ti in ka ngai a, ziak ah chun ka vak gen ahi. Tun tâk ah hin sermon nop chu topic tampi ka nei ahi ziakin la, zia zosia chu nusia in, i kum thupi hi zia tak hin a kitâk a banner in, Gingna'n ding det in, kiveng unla gingna'n ding det in, hangsan tak leh hat tak in um un ti. Zia Korinth thot khat Korinth thot khat bung 16, châng 13na hi a Bible bul ngei pat in vak sim ka ti. Pêk 261 nuai ah, châng 13na, Kiveng unla, ginna ding det in, hangsan tak leh hât tak in um un. A thu thiangtho tak i sim uh chu, Pathian in a le tam tak in na sêm ding, i mihingte lungthim, i lungthim a na sêm dingin Pathian in malei zawlpiak ta hen la. Hi tak ah hin Korinth thot khatna bep le hilo in thot nina an le a gen a, a vêl a vêl in a gen a. A lekhathot zikpa leh a tup dan, a doi dan haw hi sulang dingin a kul leh poimaw i vak sak masak chu bang em i ti chun, Korinth kochuam background hi a masan vak gen le hin, zia ginna ding det ding tipa hin a ti dan gual tak hi hechian thei dingin, kihechian thei dingin ka gingcha ziak ah chun, dan leh i suklat ding uh le hi zel tho in, thot nina hile vak sim tha ngal ngal ing ka tin. Thot khatna bep ah doi tawk lo in thot nina hin le gen kit a, bung 13 châng 5na hin, Ginna chun la um na vem ti nangmau ngei kipatek sek unla, ki enchian un. Ahiloleh, nangmau ah chun Khrista a um hi ti kihechian lo, nangmau chun Khrista a um hi ti la kihechian pua a hem? Doilo la hi ngal uh chun, a ti ahi. Khatvei bep hun tawksa lo in a vêl a vêl in a gen ahi, ti hi a thu masa i vak gen nop hi hen la. Awle, i kum thupi ahi dan dungzui in ginna hi a poimaw dan i he chiat a. Khatvei ni a khan, nitâk khat a khan, a Pu Zolian hin a gen a, ginna kiti definition kha chian tak in a hung gen ta. Ginna kiti chu thil i mu nailo ginchâk hi hi, mawl tak ka vak gen dingin, zia va ginchâk bep le hilo in kingakna nei ngam ngai nalai chu, a um zia dik tak chu. Ka gingchai ti kam a gen ah, kingakna tak tak ah zia huam ngam ah bangkim i va hilo ahi chun zia kha ginna, kingakna tâk ginna hilo ahi. Hebrai bung 11na chun, ginna chu thil kinepnate um ngei hetna, thil mu nailote hetchianna hi ti chu. Hi chu bang hem ti chu, hetchianna kiti chu i mu le hilo pi, i het le hilo pi, bang a hechian ding hem ti hi tai chu. I hetchian theina ding khat Pathian in a koi a, zia ginna kalsuan masate'n le a mu lawk lo gam uh zotna dingin ginna kha la chu le chu tha tham lo in, lawtinna thupi tak Abraham ngei kha le nam zosia ding ah a ginna ziakin ginna pa sak in a um a, namdangte zosia'n le Khristiante bep ei pua, Father of the Nation ti in, naupangte zillaibu ah chun le a kigen hial ahi. A ziak chu bang hem ti leh Abraham kha mi masapen le i dik khel pua. Zia ma khan mi tampi a um a, Adam a pat khan i vak sut ahileh a chanchin hi, history a la kizik nailo ziakin suan tampi um zaw nung khan Noah hung um kit a. Zia Noah khan zia khang hun lai kha record a um lo ziakin kum bangzat chia hem ti hi mithiamte'n le dik tak ah vak suidok in gendok chat chat thei ui. Ahiziakin hun thim ahi, Pathian hetna leh ginna neilo ziak un, Pathian a ngaisak pua a mite chun, ziak ah chun Pathian in le a la buaipi bêk bêk lo, ti le hin, a limsak puai, a veng puai tina hilo in. Ahileh zia chun midik khat a hung um a, Noah hung um kit a. Zia Noah hung um phat ah chun ginna hi a hung kipan a, ama'n a mu hetlo, a het teilo Pathian hi a um ngei ti a, a ginchâk ziakin a ginna kha a dinpi a, mu lawk lo, a hun lai vang vang ua chu guzi ngailo a ti. Thaichite haw hi van daitui in a chap no a, zia chu, huti chun mihingte'n nêk ding a mu ahi ti ua. Ahileh zia hun lai tak ah chu khawvel pumpi tui a let ding, tui in chup ding, mi zosia thi ding ti vak thu vak gen a tângkopi zing ding chu kua'n a ngol ahi puai ti ding hem aw. Zia pa hi a ngol ahi tai tilo chu mi um lo ding, mi ngaitua dan naran chun. Hilele zia a gin phat a khan Noah kha Pathian ngaisakna hung lawm a sa. Abraham a khan a hung kai to a, Abraham khan a ginna kha mu nailo tuang lam saupi a zawtna khan a nutsia chan a nei a, Abraham khan zia chan chu bang hem i ti chun, a in a lo, a nu a pa, a chi leh kuang leh a gam a nusia maw. Zia kha ginna nasep poimaw tak ahi. A thil hi, ginna thil hi panglo ah thi ahi ti gual khan, zia nutsia phat a khan Abraham kha Pathian in ginna pa a sak hial a, a lungthim kha le a ze et a, a têk nung ah, a zi le kêlsam kân nung ah, cha pakhat sun sun a vak nei kha. Chate panga paguk kikhap chit chu ti nei a, Pathian in le cha hi maicham kithoina nei pen ti le nasa ma ma nalai di chu ei haw maw. Ahiziakin a cha khat nei sun sun kha dot ahileh, bang, dotna le bawl se se lo in, Moria tâng khan a pui ah, maicham sung ah khan lan dingin a kisa ta, sut gual lai tak khan aw hung pawt a, Abraham, la thil hi kha hai in, a ti. A kihei ei leh, belamchal nawng lak ah a ki awksa, awksa mu, zia pen kha kithoina'n a mang ta. Zia pat ah chun khawvel khang a mite kha ginna ziakin, Abraham ginna ziakin Pathian ngaisakna a hung lawk pan ui. Tuni tak ah hin ginna'n ding dut in ti hi a background vak gen i tin uh, Korinth kochuam hi, Korinth kochuam hi Aegean tuipi, Aegean tuipi le Adriatic tuipi ah, Korinth tuipi kilkawi leh Sardinia tuipi, tuipi kilkawi chetua kâl ah khawpi khat ahi. Tuisuagiat gei ah um ahi ziakin, lawngchawnna mun poimaw tak ahi ziakin, sumdawnna lam le khangto ma ma, zia hun lai a, zia hun lai ti le hin sawlchâk Paul lekha thot ah a thu kigen vel lai hi ti nai chu. Zia hun lai vel ah hin khawpi, Asia Minor, tu'hin Turkey kiti ta, Turkey government Asia Minor ahi. Zia Asia Minor kiti hi i Bible ah Thupuan ah kochuam pasagite lekhathotna mun, zia tak ah hin Turkey gam sung ah kim in a um vek ahi, detail tak ah um vek ahi, zia tak mun chu ahi. Zia hun lai khan Asia Minor a kiti, Greekte khawpi lian ma ma khat ahi. Khawpi khangto ma ma hi. Siatna chikim leh thanhoina chikim le um khat ahi. Zia khawpi hi Greekte khawpi hi va ti le hin, 99% chu Greek mite ahi a. Greekte khawpi kha Athens kiti kha le hi maw, la het taksa gual in Korinth kochuam hi le Greekte tamzawkna khawpi ahi. Ahiziakin la mak tak mai chun amau hi official language chun office vel ah pau mat hui leh Latin pau a mang kit thep thuk ui. Hi chu bang ziak hem i ti ahileh, Greekte Alexander the Great hun lai khan khawvel gam pumpi kha a op thim ahi ua, op suk thim ahi ua. Ahiziakin amau le kiakniam lam a hung manaw kit u, Romante a hung dingdok kit phat u khan Romante'n a hung op kit thung u. Zia hung op kit phat u khan official language kha Latin pau kha a mang kit tau ahi. Chun a khawpi hi sakhaw chuam chuam, milim hona chi chuam chuam leh Greekte pathian nu Aphrodite a tiu hi a minthang ma ma a, a thiampi le 1000 hial a hona sêm ding ah um ahi a, thu a thupi a leh zia tawhbang mun ah chun sawlchâk Paul in kochuam khat lek lek hi a va din ahi ti kha i het dingin i vak gen nuam a. Greekte milim pathian hona bep hilo, milim pathian chuam chuam hona le a dim a la um ahi, kochuam a la ding tawh ma khan. Chun gitlona lam in le a nasa, kochuam a hung dingdawk nung khan le ginglote leh Pathian belote lak bep le hilo in kochuam sung ziang in le, Korinth khat bung 5 khan vak en le hin, zia tak khan sawlchâk Paul in bangtin a gen em ti chun kochuam sung ziang ah le a pa zi kichênpi um ahi kha. Hi chu ahileh kochuam dan pawlam ah koidok ah nawsua ngai hial dinmun kha um ahi. Ziak ah chun a veina ma ma hi. Chun khawpi nopchênna, khawpi polche tak ahi ziakin khantona chikim um ma hen la hileh a thanghuai a polche a, numei pasal ah thanghuaina bep le hilo in, milim hona leh biakna lam leh dawithiamna lam pang a inle a thupi ma ma a. Chun, a kit khat ah chun dangka sum ngainatna hi lian ma ma, khawpi a khanto po ahileh sum leh pai ngainatna, ei khawpi le, khawpi hin sim lam north zel in a chia hi tiu, Lamka khawpi sâng in le zia lam pang hi tu'hin a hung khangto nasa ma ma ziang a, lam gei in mun haw, mun leh mual kiti haw bang hi sum leh pai het zat zat uh, number het zat zat uh a sak ziang uh hem ti thei khat ding in a um ta maw. Zia gual ah chun a um a, a khantona let po ahileh sum leh pai ngainatna hileh gingtute lak ah le bang diak lo ahi. A ziak chu gingtu ka hi ti zing, nuam tak ah gingtu hi a vangam kai ding ah kinêm hi tampi ki um ahi. A ziak chu bang hem i ti chun, i hindan pangai ah kha Khristian le hi a vangam le kai ding, khawvel hausakna nopsakna chikim le enjoy bawl ding ah vangam kai kinêm hi tampi ki um ahi. Korinth kochuamte gual khan, zia chu ziakin sawlchâk Paul hin a khualzin ni veina hin Athen khawpi ah kipat ah hung in, Korinth khua hi a lut tak in kochuam hi a phudok. Zia kochuam a phudok chu Judate, mi masa hi chanchinpha khawvel pumpi kithezâkna hin Judate hi a be chat chat sek ahi. A ziak chu bang hem i ti chun Bible ei vak et ahile, khawvel ah chanchinpha vâk thezâktu ding ah Judate hi Pathian namte hi mi zosia chung ah thiangtho a, khoi thianglo gual ah thiangtho a um ding a tel hilo in, nam tinte'n Pathian chanchinpha vâk a mu thei ding ah Pathian tel ahi. Ziak a amau'n a la mu kul ui. Ahiziakin la mang tho tho Pathian in khawvel mun tin ah chanchinpha kithezâkna, a chi hung kedokna mun zosia hin Judate pansan chat chat sek ahi, ti hile vak gen nuam a. Judate pansan a kochuam thak lik lik a vak phudok hi a dengdel ma ma, a depmang thei tampi um a, dan ei vak gen gual a khan, ziaziak ah chun zia depmang thei thil chuam chuamte chu bang hem ti chun, milim honate, zia chun thanghuaina sualte, kingaina sualte, duâmna sualte, sum leh pai lam ma, thil chuam chuam tampi um a. Zia lak ah khan kochuam ding pan pan kha, sawlchâk Paul in pûk kit ziang khan tin, mangthai kit ziang khan a ti. A veinat bêk bêk ziakin nau veina vei a, khatvei bep le hilo in thot khatna leh thot nina'n le a thu vaithâk kha a gen ngut ngut a. Ginna la phatsan lo ding leh, la phatsan lona ding uh leh, la nung heilona ding un ching thei un ti in a vêl vêl in a gen ahi. Hitabang a kidosakna thupi tak hi, khoima tak ah le, lekhathot dang ah le a kimu lo ahi. Chun, zia chu ahi zing lai in, kochuam thak ding dok lim lim ahi zing lai in, ginna phatsan a nungtawl ah kiheimang a bei diak pua. Timothy thot nina khan vak en leu chun, Dema khan khawvel hausaknate, khawvel lopinate a ngaisat, a ngainat ziakin ei nusia tai ti. Zia Khristian gam thiangtho zotna a ti ta. A lim ah khan, Pastor Ningzichin a le lim ah khan, a le dok lim ah khan Khristian khualzin a ti. Zia na khan Dema lim kha chuansak ua, sana khuk ah khan te a va dâk a, khelut a, tho zok zo talo e, kilawm ma ma zing a. Sana khuk kiti chu khawvel ah sum leh pai hausakna, nopchenna, luxury chuam chuamte haw thangaina leh, zia thangaina hi i Khristian hinkhua hi a zo ma ma hi, magnet thupi tak gual in a zo ahi. Ziak ah chun zia lak ah pat hin le i kiven ma ma ngai hi. Dema khan le, Dema leh mi bangzat hem khan sawlchâk Paul hi a ginna masa kha a la nusia tau ahi. Zia sana khuk ah khelut tate chu thawdawk kitna um talo ahi, ti kha le vak gen nuam a. Chun, Zia tawhbang chu hi zing lai in Khristiante hi ginna kiti hi mu theilo a i lamzawtna hi, zia i lamzawtna hi vei leh chang, sak leh thang ah, chung leh nuai ah i bil ah i hette leh i mit ah i mute hin, la phuktu'n a gen gual in, ka mitmu leh bil ah kihette hin sual ahi ti hi nisin a ei hip zing, ei zawl zing ahi. La phuktu pakhat kit chun, khawvel hoina'n tho ma ma hile, nung hei kim lal nunnêm kona zuan zuan a ti. Hi gual ah chun ginna hi gin dik tina ding ah chun, ha pat ah, taksa leh thagau ah ha pan pan i lâk ngai hi. Chun ginna puksan i ti hi bang hem i ti chun, kochuam pawl khat ah khat pawl kichawnna hin ei pua, kochuam pawl chuam chuamte hi a gen kha pua. Ginna ding dik ding ti pen hi a masapen ah, Thupuan bung 2-na, Ephesa kochuam kiang ah thu kigen kha a la sim leu chun, châng 4-na khan bang a gen em ti chun, la hepina masa kha la nusia ta. Châng 5-na khan hitin a gen zawm a, a hoi ma ma a, zia kha puksante â ding ah kihilna thupi tak ahi. Vak sim lang khel ing ka e, gen thaw ziang lo in. Himaleh demna khat ka hun nei hi, la hepina masa kha la nusia tai. Ziaziakchun, khoi ah kipat ah la puk la hi em, ngaitua inla, la lung hun hei kit inla, la thilhi masate kha hun pan kit ta'n. La lung la heilo chun hung ing ka tin, la thaumei koina chu hung chawn mang ding ka hi. Hi tak ah hin warning a khau ma ma zing a, chialna le hi kawm ah, vauna le hi kawm ahi. Zia hi Lalpa Jesu'n a gen ahi, hepina masa kiti pen hi bang a hem? I pianthak lim ah Jesu i mu ah i limna leh ama ah i ginna, i kinepna pen kha zia kha hepina masa hi. Zia hepina masa kha Ephesa kochuam in a nusia ta ziakin, Lalpa Jesu in na sa ma ma, hung kihei kit ham ham in, la thilhite kha haisan inla hung kihei kit in, ahilo la hung kihei kit lo chun, la thaumei tunna la chawn ding ahi ti chu. Thaumei tunna lâk chawn mai mai chu bang le hi me, bang thupi le hem ti i ti mai thei a, ahiziakin le choi pua. Thaumei tunna kiti chu, chanchinpha vâk, Thagau Thiangtho in vâkna eima ah ei piak pen hi Pathian in la mang ta hinla hileh, thim lak ah um tawhbang ti ding ahi ziakin, kumtuang hinna vâk ah i lut kitna ding kha chance um talo ding ahi. Ziak ah chun, zia chu a la um ma ma a, Pathian in ei â ding ah thaumei tunna ei koipiak pen kha a lâk chawn ma a, i pukna kha i nung lam ah kile kit veng veng a, zia tak ah hi puk ka hi zia in bul pan thak kit ding ka tin, tuni tak ah hinle eu veng Lungphai kochuamte hi ginna lam ah saupi, lam saupi a la zawt kha ta le um mai thei u. Chun a bul pan pan le um mai thei u. Ahiziakin lah, zia a la ngui ta leh chau tate chun le zia Bible châng ahi, kisukthakna nei intin, nei hitin, zia chun khoi tak ah puk ka hem, khoi tak kalbi hem ka tawkilna ti ah kinung hei kit ah, va sui a zia kipat chu pan thak la thak kit dingin i vak kichial ahi. Lalpa Jesu'n le khawk ngai hepi na masa nutsia hi a ngai serious ma ma a, hepitu Lalpa lungthim a na ahi. Ama â hi ta ngal ah, Setan doi gual ah sana khuk lamte, thanghoina munte, duâmna munte ah kibawl kit dingin ei doi pua. Ei lungsiat ah ei it ma ma a thisan ei chawk ahi ziakin, la hung la sukkhialna mun kha hoi tak in sui kit dek dek inla zia khan hung kipan thak kit in, a ti ahi. Zia chu ahilo leh warning hi kit a, la thaumei tunna la chawn ding a, kumtuang a thimna gawtmun meidil a lut ding tina ahi chu. Hi tak ah chun Pathian in a mi siamte hi a phal pua. Ahinla, zia i gitlona ziakin eima leh eima zia kha lut dingin eima thupukna'n i chia ahi zaw ahi, ti kha i vak gen nuam a. Chun, ginna lam kawng ahi suse thei a tam ma ma a. Kochuam, Korinth kochuam le kochuam thak lik lek ahi ziakin, a suse thei, a dep mang thei tampi a um a. Gindan chuam chuam, gindan diklo haw bang le um nalai ahi chu. Zia bang kha le a Christian tho ngal a, Christian sung ah le Bible tawh kituak chet lo ah kipuihuaina tam ma ma Mizoram lam ah khun le a tam a. Thiangzau i ti pawl kha chu sawtpi a ta, mi hetnau le sawtpi a ta. Tulai a thak ah, a thak bêk bêk lo hile le van mi ti haw, lal sungkua i ti haw bang hile, amau kha dik pen a kigen chu ahi tho ahi ziakin lah, Bible tawh i vak te ahile chu chu i vak dem chet puai ahi ziakin lah, neukhat Bible tawh kikâkna chan ahi ziak u khan zia lak ah pat chun le kigen a ngai a. Chun, Land of Prophet ti a het thei zing ding hileh kilawm, Mizoram bang hi jawlnei a tam ma ma, paudok phot chu jawlnei hileh kilawm zing ahi maw. A gen dik pawl, a gen sual pawl le kitek zing ahiu a. Zia lak ah chule pilvang ahi nai. Tulai ah chanchinpha nasepna leh charismatic movement i ti haw bang hile, zia lak ah hile ginna sukdamna leh bang hem limna lamna i ti haw bang hile, lim lo ding lam lo ding tina i pua ahi za. Zia a puitu leh a chia dan pen kha i et ah, a ga sua haw vel le i et ah i kiven a ngai, pilvang ma ma ngai, mangthai theina ngawn ahi. Sam 23 ah thina nin guam thuk pen haw zing maleng le, a ti gual ah khan, khawvel i gingtute â ding ah vei leh chang, nung leh ma hi thiak ding theina, mangthai theina ngawn chang ahi, thina nin guam ngawn chang ahi. Ziaziak ah chun, ei puitu hi, i ginna ei puitu hi Lalpa Jesu hi ama lam zang tak ah i et lo ahi chun, pêtna ding tampi um ahi. Chun, kochuam lam ah tulai a puksanna a nasa ma ma zing a, tuma khan eu chanchinpha vâk ei hung petu hi, tuipi gâl ah kipat ei hung hilte kha Wales gamte, Scotland gamte, England gamte hiu a. Ahinla tu hi amau hi a nunung ah, a masa pen leh a nunung pen thei a ti gual ah khan, amau pastor khat khan Mizoram ah pat kochuam puitute kha va chia ua, a puaknat dan leh khawksakpi dan kha gen u leh ma ma ka vak ngaitua leh, Pathian in cha nei en tu neilo ahi ve ti piak a ti chai kei in, bang e ti leh, Pathian a la mu ah, a la pomte kha, a pate ginna ah ding det ah a la thi tate khan, taksa pian ken a cha neiteu kha le gingtu hi ngei ngei ding tina um lo ahi. Amau mimal chiat in a ginnau leh a ginnau ah a kipom lo ahi chun, Khristian cha chu vangam kai ding Khristian nisa ti um mawng mawng lo ahi. Hitobang chu i Khristian hinau ah i chia dan dik lo ma ma khat ahi. Dan i zuina kai leh, baptisma channa kai leh, kikhopna kai leh maw, laisakna kai leh, biakin kaina kai leh, thankhuk kivuina chun vangam kai ngei ngei ding ah pastor in vui mai ti haw hile maw, Bible tawh i vak et ding ah chun bangtiang in a kibang diam, bangtiang in a kituak ta diam ti haw hile sui nai. Chun a la um ma ma khat chu England gam ah khan le tuma deu khan kochuam kiti church ti haw nasan hile mang ngam talo chu, congregation ti haw vel, assembly ti haw vel mai mai a mang u. Ti kha pawl bangzat hem um ta hi. Hitobang chu ahi a. A leh, i Lalpa Jesu'n a thu kochuam kiti pen kha le, tawpel hiu hiu ah, tawnal hiu hiu le i tam tau. Chun liberalism kiti hi gingtute â ding a la um ma ma hi kit a. Pomzamna hi Khristian lak in le chia a, thupil khat in vox populi vox Dei ti kha, mipi aw chu Pathian aw ahi ti a, a dikna chin chu um ma ma hi ahi ziakin la, a zong a zai a mat kha la um ma ma. Sam in bang a gen em ti chun, mihing ngai ah lam dik hileh kilawm ma ma um hen, hile tawpna chu thina ahi ti. Zia gual chu um a, mipi'n, bang hileh kochuamte chia dan dan chu dik lo deu le le, mi tawh kituaktuakna chu zui ziang di, mi kal zawng ah um hi a hoi puai, vak ti haw bang kha chu gingtu tak lo hinkhua ding ah chu kilawm ma ma hi maw. A ziak chu Bible in le mi zosia tawh kicham un ti ahi. Diklo le le tam zawte chiana lam lam ah i awn ahileh chu chu mi tawh kituak ding hi mai a maw. Ama Pastor Liankhawpau chu mi tin a thuak a, sim thi han leh sim lam ka awn sek in, mal thi han le, zia gual ma chun mal lam in ka awn sek a ti gual khan, gingtu chu detlo a kha ti kha, kui hatna lam lam a awn vel vel ding hi pua. I ginna kingakna kha Khrista suangpi chung ahi ti hetchian a ngai a. Zia tak ah ei hip mang thei ding, khawvel duâmnate, numei leh pawsal kâl ah kisûnlona, mit duchâknate, lungthim ngaituana hausa maw, hausa, taksa chu insung ah chu um hawm bel hawm le um lo a, lungthim a hausa in, millionairete sâng ah le chapo zaw mi chu um thei chu lai zang an. Thupi le khan le gen a, bangma neilo kisak ma ma ti haw kha le gen a maw, thupi le in a gen kim ma ma hi haw tabang kha um a. Ziak ah chun tulai hin malai pek a la um ta, hung tho thak ti chu bang hem, atheism kiti hi a kilâk thak ma ma. Ziate chu bangma helote hilo in Bible le a lum a let a he, bang hem theology haw bang hile, a la zil zo a theologian thupi tak tak hi. Ahiziak ah amau mimal ngaidan leh a science lam ngaidan kha mu a het theite, proof theite kha a dik ahi ti a chiapi ziak un Bible kha la kal lo, ti kha Pathian a um puai ti lam in a chia. Tulai in le thak tak in a hung, Mizoram bang hile, zia hin a khoi kha pan pan a khangthak pan pante hi, zia tawhbang Pathian um lo, a um puai ti ginchâkna hin a sawi zing ahi. Zia chun kochuam chung le hung sa kha pua'n a ti thei pua, mithiam tak tak, mipil tak tak ahiu a, gen a kam a vak kinil a nil thâk zaw zing lo ding mi tampi um ahi. Ziak ah chun khawvel kihei zing ah hin, hun nunung ah hin puksanna i ti hi ginna puksanna hi, zia puksanna kiti hi hun nunung ah um ding ah Bible in a gen hi. Puksanna hung tung masa phot intin, zia chun dan bawlsepa mangthai chapa chu hung kilang intin, Thessalonica thot nina khan maw, zia zaw phat chuleh zia ni chu hung tung ding a ti chu bang em ti chu, Lalpa Jesu'n a mithiangthote lâk tona ding ni chu hung tung ding ahi a ti ahi chu. Ziak ah chun i gin kha i hetchian a ngai a, a nung a la zui zui ziang thawm ah bang khan, ginna lam ah khan a la fel kei a, Jesu kha thi a hung tho kit kei nung ah khan, midang zosia'n a ginchâk lai ah khan, a nâk a sutna ka khut zung ah ka khoi zek lo ahi chun, taksang pua'ng ka ti, Lalpa Jesu'n a khoisak a, hi phat ah chun, Thawma nang la hileh vang la mu ziak, la khoi, lei khoi ziak a ahi hen, ahiziakin la, ei mu lo a taksangte a na va ka ti chu. Thawma kha ginna i ti thei ding, ginna hi talo hi maw le. Ginna kiti chu i mu tâk, i het tâk nung ah kha ginna hi talo ahi chu. I mu nai lo kei i kingak ngamna pen khan, zia pen kha ei pui a, ei hip mang thei thil chuam chuam, khawvel boruak chuam chuam leh politics leh buaina zat chuam chuam, tulai a khawvel thuthang haw bang leh, phone, mobile phone neite'n i ma ma ding lei a changkâng talo ta. Khawvel kil tawp ah thil tung le a pet pet ah breaking news a vak et zing thei hi. Hitobang khawvel changkâng ma ma hin, zia i mu leh i hette khan i ginna hi sawi ling ahi. Zia hi ei supuk ding ah threat thupi tak ahi ti haw kha le i het a. Zia kha i mit ah i mu leh i bil ah i hette hi a filter i kinei hoi a ngai a, thagau lam filter i kinei hoi a ngai a. Kei â dingin ka thagau a chawm em, ka hinna a chawm em, a chawm lote kha zia kha chu eima'n attention i piak lo a ngai a. A um zosia, et nop zosia, mu nop zosia kha i mu a, i mu a, i mu chu i thagau lam hinkhua khan thei ding ahi ti i vak gen nuam a. Khawvel hun mong lam ahi ta. Ziak ah chun het ding poimaw ma ma khat chu, zia zani tâk ah insung maichâm bu khan ka vak sim kha. Tulai hun umdan. I Bible masa khan tulai thil umdan la het ziak un mi mute ding khat lo. A hung kile kit zel phat in tulai hun umdan a hung kiti. Hun umdan chu bang hem i ti chun, tulai hun hi a la um ma mana chu, mihingte a ngawng vang lakte hi khatlo kit lona ding ah, khanglo kit lona ding ah chia theina hun ahi ta. Setan in sakeibaknei kitun gual in a nêk mang ding gawtmun a chiapi ding a hawl zing a. Ziak ah chun lungthim, mihingte lungthim hi a suchawlol a, Pathian mu theina ding ah lungthim mit haw hi a suthum a, taksa lam thil ah khan thipi ngam khop in, uimawl gam phut in a phutsak ahi. Tulai a khangthakte haw bang le, bike ah i het chiat uh hi, zan khang nung ah le a leng thei hial gual khop ah hung taihawpi hi a thi theilo ahi ding aw ka ti ka ngaitua sek a maw. Zaw hi ei gual tho zaw, kei sukha thet le chu kichai in ei le ti man lo deu chu. Ahiziakin la zia kha, zia tak a sawltu leh ngol hânsansaktu kha um ahi. Chun Setan nasepna hi hun nunung ahi tâk ziakin, a tam thei pen hi ginna puksan ding leh a gawtmun chiapi dingin a koi zaw zosia lak ah chun, i Lalpa Jesu i ginna i kingak a, ama i kingak zing lo ahi chun, tum mang theina, Khrista suangpi chung ah ka ding, mun dang vang pianel sing theina, a ti gual ah khan Khrista suangpi sung ah i ding dik lo ahi chun, khawvel ahi, tum mangna ding, puk manna hi vei le chang ahi dingin a um ahi ti hi tun tak i vak gen nop hian la, thiamlo tak ah i gen haw chu i gen phâk sung a um ahileh, Lalpa'n le tam tak in mal ei jawl piak hen lang, i gen thiamlo um ahileh, a hepina'n ei ngaidam ta hen lang, conductor in a hun kilâk kit ding pe kit tau ahi. Pa ka um a, Pathian thu hing doi um tak, i thu, i kum thupi uh pat in leh a dang dang i ngaikhau a, i phatchuampi ngei ding i gingcha. Ziaziakchun thugenpa Pu Kapboi chung in kipâk thu i vak gen hi hen lang, tu'in hun tawp lam ding hi ta, Kiginni program ding hung sim thang ka ken. Puitu ahile, Lianlalsiam, hun honna pauchapna Nu Kimlal Muanting, Bible simna Tangval Lamvangmuan, thupuan hun um intin, pâkna la ei sakpiak dingin Nu Lingcha, thugentu ding ahileh Upa P.S. Paulal hi ding ahi, hun khâkna Lalbiakna hi ding ahi. Zia ban kit ah chun tun tak thugenpa'n a gen gual in panmun ngaikhawk ding hi a poimaw ka sa. Panmun hi mi nei guat ah, i hi theilo ding ahileh le a vai ma lam in kihetsak hitin, a dang, a la guat man ahiloleh a dang ngaitua man ding dan khat um thei ding khan i hi theilo leh le kihil chet chet le hen ti hi tuni tak in i vak kivaithâk sawn sawn hi hen lang. Zia chu, zia kha hung lemchâng lo ahileh zia panmun pen kha hung awng ing ahi. Zia kha, kochuam i kikhopna, kochuam mipite â ding ah le sunop khop ma ma in ka he. Tichun i panmunte kha ngaikhawk leng ti hi nuam sawn sawn hi u. Tu'in hun khâkna mang ding hita, doxology gen dingin i bawn un dingin. Ka mit ei hi vak piak inla, dangka leh sana pha sâng inle, kei â'n zia chu a phazaw e. Khawvel leh sum zosia mangthai in a, ka Pathian thu mangthai pua'n a. Kumtuang ah hinna ei hiatsak hi. Pathian leh mihing Jesu hin.